Molto brutto e ambipo, però... Oh, aspetta, qui c'è una palla a blu! Cushion d'orso... Beh, fuga, non ho voglia di lottare! Eh, dai, spingibolle, non mi rompi di cazzo! Oh, spingibolle, eh, spingibolle! Ah! Ok, ok. Cos'è? Mescolala. Mescolala perché, ok, va bene. Grazie già! Ok, mio fratello mi ha portato la pasta col brodino, col brodo di barbabietola. Ed è bollente. Caramella rara, sti cazzi. Guscion d'oso. Ah, giubè! Bastidio. Ma dov'è? Che calda! Ah! Mi sono stionato! PAB Pa pap pa- Parabarabapfire PAPAPAPAPAPAPAPAPAPAPAPAPAP- Grande perlo, ho trovato un pirla. Divertente. No Finizia il grandinare Oddio Oh, ti ho portato forse Va, va, fanculo, va Dopo sta grotta la esploro dopo Anzi no, l'esploro ora Non so se la volevo esplorare dopo, ma mi sconcio Perfetto, yes Dove cazzo sto andando Signorino Non so dove sto andando No, that Ah, must leave you Ah, bra, bra, bra Ah, bra, bra, bra Eh? Va, va bene Cazzarola, raga, non trovo nulla Fastidio Cioè, questa qua è tutta la grotta Cioè, perdonatemi Cioè, ora non è Finito l'effetto Cioè, scusate, tutto qua? Ah, devo andare di là, ok Ora ha senso Come faccio andare di là Mi sono sorry Ah, devo prendere da sti ponti Come cazzo ci prendo da sti ponti, eh Mi scusi Come cazzo ci salgo da sti ponti? Cazzo, cazzo Come ci prendo da lì? Non puoi Non puoi, devi aspettare la bassa marea Ah, ok Ah, non puoi, non puoi Ah, ok, non posso Ok, perfetto, risolto Ok, allora A sto punto Che siamo usciti E anche sono sceso E già Pokémon Ah Oh, livello 51 Edda Dai, rotto, surf Ok Ok Allora Surf Pistola acqua Ah, mannaggia Pistola Non ti attaccare da solo Grazie Allora C'è un mega sasso Inutile Mamma mia Ma dove sto andando? Mamma mia Perché sto lottando Contro un fagiolo Vabbè Vabbè Viva i fagioli Solo vederlo Mi ha fatto venire Voglia di fare la cacca Allora Surf Psichico Contro lui Dai Yes Mamma mia Sono fortissimo Mamma mia Sono troppo forte Oddio Quanta Oh, ciao Machi Ah, ciao Ma muore subito Però, eh Aspetta Raccogliamo qui Cos'è Peppo Grande pirla Ciao Pirla Allora Poi Ciao Si, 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 si Surf Mamma mia Battere pokemon D'acqua Con mosse d'acqua Mi sento troppo Ok Va bene Perfetto Ho visitato tutto Ho visitato tutto Verde a zupoli Verde a zupoli Visto l'acqua Guarda È rimasto come uno sputo di vita Dai Dai No, ecco Mi pareva che morevi, eh Oh, mi è livellato Era cross Ok, comunque ragazzi Abbiamo raggiunto la città nuova Abbiamo esplorato Abbastanzola Ah, che cazzo Lo devo sfidare Ah, no Non ce la faccio più Non ho speranza Sono l'avete di parole L'avete di verde a zupoli Non ho chance Ah, pugno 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 Sì, vabbè Swampert è capace A imparare Dinami pugno Oh, gliela insegno No, raga Cioè, tirami pugno Ditemelo Nel mentre mangio in modo brutale Allora Allora Gliela insegno Sì o no Sì Sì, sì, sì Sì, sì Sì, è potente Insegnaglielo Sì, sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Ok, va bene Uno, due puff Perfetto Va bene Vediamo cosa mi insegna questo Ok Ok Allora Io direi che è arrivato il momento di curare Pokémon Troppo brutale Ok Poi Sono un duo formigliano Sono fortissimi Sì, tanto li aro Ok Allora Vediamo qualche a casa Ai miei fratelli Mi piace Basti segrete Degli altri Vediamo cosa mi dice questa Ti dovresti creare una base Perché mi devo fare una base segreta Che è inutile Ok Ok, va bene Cosa cazzo è questo Se vuoi posso Spiegare Quale gioco Ti descrivo A pochi salti Do triu piaba Ah ok Non posso giocare Fantastico Deprimente Non posso giocare C'è un'allenatrice Vediamo cosa dice È una roccia bianca Oh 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 Mamma mia Pensa che bello Se tutto il mondo Fosse ricoperto Di piante e fiori Come quest'isola Mamma mia Che mondo di merda Allora Oh ciao Schetchum Qua che Oi Ehi Il superamo Dove si Ho il superamo Ok ragazzi Il superamo Lo posso tirare Da qua No Strumenti base Assegna No non puoi Mannaggia È bello viaggiare Un pochino Un'emozione Non credi Sì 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 Oh ragazzi Abbiamo il superamo Abbiamo il superamo Mamma mia Esplorare fa bene Cos'è sta cosa Centro spaziale A due pagine Dallo spazio Mamma mia Oh ciao Rocco Quello lì è Rocco Sì però Per il momento Ancora no Ancora no Ancora no Non mi sento pronto Allora Lì c'è una Sfera pochia La do Una sfera pochia La vita Necessita nel mare Ritorno alla terra Per lo spiace Retebol Ma che cazzo Ma è questa Casa di Rocco Ok Aspetta Vediamo se ci sono entrato qua Si sono entrato Vediamo cosa vuole sto tizio Mela non so cosa serva Penso si chiama In roccia di re La vuoi sì Cos'è la roccia del re Qua Boh vabbè Qua ci sono entrato Beh o non mi rompe il cazzo Mio marito non lo vuole poco Mella per il tuo cuoco Ah vabbè Non mi interessa Allora Centro spaziale Lì Non c'è Non c'è Non c'è Aspetta L'ultima Va bene ragazzi Allora io direi che A questo punto Farei La palestra Che ne dite Che ne dite Non vi vedo Non vi vedo Sarò cercato io Ah no Questa è quella Cosa è inutile Ricuriamo i pochi Ma anche se non abbiamo Fatto nulla Ci incuriamo In modo brutale Però Faremo la palestra Tra poco Vero Vero Cos'è Ben di No Questo qua Servono a quel tizio Mi ha detto He Tendo Ben di Tendo Mi ha detto È Abia Mi ha detto Quit Ne